omuremero wake asobwegenwa Abagusii baito asingencho ntobwate Omochando bubwinche kidogo musi sometimes ngo ikarorengelinga inkikerega asendenche nande kina kigenda bono tate kugambia abantu baito bamanye ng'oburai bonkinda mboro bwanzu mboro asoburai elinde ngokonya bole binte binge especially abantu bunantu gesakuto bwate turase biasara turase sector jinyinge ne bebuya mono goitani ekero turanyora oburai goitani ekero turiga tuligetirianda tabwati kende tukweboi abarai bairo burai in this town for example Governor Simanaro on record gotebanga dagoretie tari kwenye gamba okoba ya usigoka. You need to consider other factors. So yenga kiego play out because DCP at evirengo chogotenire monto for example Mbaka South Jubilee nohore na boigo no nye wiper mujumboro no ye wiper. So rende ngakiego ego play out because yesakukemo ngego determine no wata ngakie bantu bako negotiate burai ne bisa kubinde. So ngakini moko negotiate within onyina se coalition yen. No nyakundi oburai buna nagote vi Nairobi ya nigesa kugeko boli tali monto tali ogocha kurugoro tubunembura otabenga njabono nyakanga nintade goba omurai asegete nyaya those factors play out again tekenene gegocha gya konya kwanza number 1 ne bidii yo murai okoba kurwa segesaku kozi mbana ajago tainga na bwatsetiku na kore tomuki sana ikero kinegendo kwende ko ba clear namba ibere ebisa kwekero mu kubwaterana that's why ngo tainga bono for example po governor ntotaketoro nga itogo tachagoji kero to atachira to manyanga ngubwaterana tolega namba isato ase a coalition ngaiga that is healthy competition mogotwara lakini umanyaiga the coalition of the United Alternative Government etoja goswipe Nairobi keregento banda ba muinali tu atika valia we leave them with nothing anyorale